Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Omoroberi okobwatia nigo obekirwe igoro y'emiaka ikomi na etato, na igo abare inse y'emiaka eyio nigo bare inse y'amorokererio y'abaibori. Egosori y'okwegia ya Nyabeta nigo ekoretwa ase more na Ndizi TV kobwaterana amo n'omobwekani o Camel Park. Bono nonya origererie chibesa echi ase oborori, rigia enchera okomoeresa, enchera ya omorembe, eragenderere koreta omorembe ase enka, eh, tobasa koreta egeitano ase enka eye, eh, bitengo. Tiga ngotebie iga inche mama, inche tinteti kong'aina mogusu, mbuya motebie ekemeene, omanyete mbuya okwane ekeene kegosiboria, inche naende tingenereti bokora, goika motebie ekemeene. Eki kerachi kebe tiga kebe, igo. Inki otagatigera kemonto ache to nakoe otige kemonto aiche toraramanya ng'a ekeene nere oirete, gose tari ere? Inki omonto oirete? Ninde noboene nere oirete. Ee. Gwakanire? Nere. Gwatebire okomotebia rioka? Nere, nkomotebia inde pi kera egento. Nabo kwarorire igo? Bono saidia aba. Nakoeresire buna mama omino, inche enyoko, eh, tegerera eki nkoragotebie kwanza, bitengo, bitengo. Nkomotebia inde, soa nyomba iga torosie ritoke toriranche. Bono onye gonkania iga, aro goika mwake rero. Ah bono otoregete kemto karanchunga. Ng'aki kwandangeri? Aye ning'o okondangeria? Nokonya kong'onchoka na konywa amanyinga inche baba. Noisaine oroche okondangeria? Ondangerie inche princess, queen, kemunto equeen, kemunto esimba, omwana omong'aini ekenyoro ekegima, ondangerie ng'a kemunto etagochia, aye bono ntata, aye bono ntata gose moga tata, aye bono kwandangeria buna ng'o? Gose aye na omosacha one. Baba tiga ngotebie. Abande bagoteba barwete chikanisa batoregete lakini igwa ore ritagokwana. Ngotebie ng'a bono iga nde furi wa Mungu, roho wa Mungu unayeyuka namna hii. Tintaeti ondetere egento gekonyegeria omoika. Buna oroche iga amang'ana Nyasaye ankoreire nateba ng'a rero tiga ng'ende montebie ng'a mbuya mono. Lakini tinteti onyegererie omoika. Omoika bono ogokora iga, tiga gochanganya amang'ana a shetani na amang'ana omoika. Tafadhali shetani, otagotiga Nyasaye akore egasi yaye. Orabutorera iga oike iga, orusie ege iga orusie gatia, oyo iga orare nosabayo. Oyo togosabayo, gose buna nabutora oyo oyo iga ogure. Ase ki? Ase eng'encho nabutora oyo onyesapoteti. Oyo tari onyesapoteti okonyesapoti bweka. Oyo noro okorusia endagera korwa inse aaria. Oretera amataya agocha igoro. Ee, naki ngotogia nkonyebutora oyo iga oyo tokwana, oyo okwoma. Bono nabo ntaete ngotebie iga rero, intwe nabo tonga omosio oyo. Ah, kisagini. Orategerera ngotebie. Obwanchani bwaito nabo bonga omosio oyo. Ng'ise korwa nsa, igoro atekoba, bono igoro aa naye. Obwanchani bwao nabo bore igoro aa. Kai igo tata lakini ninche inche inche ninche igoro iga tinkoba igo omanyete lakini Inche ninche inche inche nsapoteti korwa nsa. Aye osapotete lakini na Aye na inche bono naye igoro aa. Igo nainche ntabeti ogo naye gochia toiyo torochi? Bono naki nagotebia naki, inche naye. Tobwenerete obe amo kera rituko, kera chinsa. Inche bono, Obwanchani bwaito toboburuge, tobobekere obwoyo. Tari obwoyo bwa ebituma. Oyo nakoboria, bono naro nakoboria obwoyo bwa ebituma lakini bono nagotebi tata twende bono togore. Omanyete obwoyo bwa obwanchani ase intwe bono, nomanyete ninki? Timanyeti. Korigia chinsa buna echi tori twaberire naye, tokwane, toigwane. Inche rende torochi inche nomong'aini, inche already igo na inche nagorire tata oboyo bwane In case amagoso abeire, gose nakogosire, gwantebia amagoso abeire iga, egento eki gwakora, inche ngogete. Gegotoka kwangoseire, nagotebia. Ase amagoso ayio narorire, nagotebia, Yaya inche igaa, tingokiri negento tigwakora. Ng'aki yarenge buya ogekore iga na iga na iga na iga. Tokwane toigwane, ong'a understand nko understand. Amatemu namange agochia atoka, rero tekobwekana mambia, tokomanya amatemu a rero, iga arabe amake kobua aya mambia. Mambia nabo toraumere egento ekenene, keratake gotosarani ntobera amo. Igo bono egento ntaete otware ase akili yago ime ekero, omanye ng'a nonya intwe totaete tobe amo, nabo oranyore isiko abwo birecha totaete tobe amo, gose omonto naro gose egento nkero kerabe ketaete gotosarani. Ase naro na ekemono ogoteba, ase eng'encho ng'a orare gochia magega ebinto na ebinge, lakini tata Nyasaye intwe natwanchete sagini. Naende omo omosio oroche nakwang'era ase igo, riria nagotebia ngocha gocha ntorie otaiyo mambia, tingocha konya oyo tingocha konya Oyo tiga bakokong'ia. Nokong'a, nigo orache obakobe omonene omonene, omosio nkogotoria. Omosio, omosio nkogotoria. Togocha gotiga obe omonene omonene ogote juu. Omosie nkogotoora lakini bwanchani bwaito mboika ogote. Ee naki ngogotebia omosie, oyo bono tingocha konywa konyara omonto nanyochire kwagecha gocha onyore teiyo. Lakini still kwanywa oyo noro ogocha kong'inyori, buna nkorwa nyomba iga, buna ngoika nainyora, yaani tinkoeba pi oyo ogocha koba ogokong'i nogota. Naende tete Nogota. tosimeke riuga riaito igaa eri buna buna eri. Buna eri. Eri lakini riria akogokia ase kiriri buna riria rimata. Aye ndire rianchete. Inche nanchire riria riga. Lakini eri nerigiya rigiya buna rierose riria very smart. Lakini Tosimeke omote buna oyo. Yaya eri Naende nerigiya. okoracha. Eri nerigiya nanchire eri bono. Rioga. Onye gogoteba naende omote nakage onye nerioga kwareta eri, kango nateba riria rire amata rire, rire green na red. Bono naye Buna riri. gwachorire eh buna riri. Lakini naende gwatebire omote oyo, Ntogosimeka abere. togosimeka abere igo gose kera omonto eria aye. Gose gwateba tosimeke Mm-mm. Togosimeka erimo iga rogoro aria, naende twande tosimeke erinde iga. Amauga nayaito onsi, intwe twensi, onde taiyo obwate eriaye. Tokorisimeka rero erimo, naende erinde tochisimeke ewiki eye. Toririke sagini nyabete. Otagete toririke mpaka erieta? Ee, tokorika tata mpaka erieta sagini. Nari eh? Lakini ndiuge nerigie. Igo nonyigwete? Tiga Omonene Nyasae atiga atige amanyinga aye atiririke omobere buna bono nyigwete nkoina ase eng'encho y'Omoika o Nyasae, chinguru chia Nyasae. Setani na ebirecha biagoniachana. Noigwete? Bwana Yesu asifiwe! Asifiwe na omoibi oyo. Inche Inki nkoiberete? Inki obwate oraiberwe? Kemunto kwanya kobeka eyanga eyio egesangi chia omochie oyo. Yeso Kristo. Chianga echi kwabanga gakindikerereti, chibesa chiane nchisirete maate kemunto na esweta yago noere. Bono okware gochirusia na obwagananu. Aye otware chibesa chia Kenya bori chiokora egasi ogonte ng'a nkoibere ebesa inche. Ase mogusu ochire Eh? gaki. Ng'aki ekinya otionongete iga? Ng'aki ochete ne Ogochire bono ngo kemunto. Ng'aki ochete ne riberera iga? Bono isiko omanyete Saroni noe omochenu oichire, isiko enge nimete chiso nachinyorire chionsi pi. Okay. Nachinyorire chionsi pi. Okay. Ebigori biaye ebikwete ekenyoro iga iga bionsi pi, seino bionsi ebinyoro bionsi pi ekegori eke gekwete, inche oroche ngochererete, inche oroche okorera ebitina. Ah ning'angete abaiseke aba bariri, Eh? tiangokani. Abaiseke aba bariri barabwo ntwanya koigwana. Igo nko igo bono ninche otaete, igo bono ontaete, Ngotaete inki? eh? Ngotaete buna ki? Okwenerete kong'ancha onkorere ki? Inche nkonyomete gocha. Ntori gochiana manyinga. Ogonte ng'a eswenta yane ere mwago, okonyibera ase otakoira oro koma gochaka ng'a ng'a eswenta yane ere mwago. Ngoibere inche, inche, inche ngoibere inche, Eh? inche. Igo bono ninche ngokoibera, yaani okombori ng'a eyanga eye ng'a nkwanya kondora nere, engwanete ngwane ng'a yaani ekero nagorire eyanga iga, ooh gaki, moka moka nkiang'u ominto, moka kiang'u ominto eyanga engiya nagorete, nakoripoti, nakoripoti buna omogaka misati, gose nakoripoti buna omosacha one, gose nakoripoti buna aye ng'o bono. Nkogora nonya eko nakore tebe. Bono ndoche ngonchia okare nyomba. Nakore eko, eh? Aye, inchuo ng'ora. Tobasa kogana ng'a mbeke Nyasaye kando, Nyasaye omanyete nore ime yane bono iga. Tobasa kogana ng'a mobekerere kando bono iga, gaki tiga Nyasaye abere ime yane. Ebagi eye yago nebwate ebuku? Eh? Titwane ki nankwende ekanisa. Eh? Ebagi eye yago nebwate ebuku? Kai, Deputy Jesus tontebe. Aye, nebwate ebuku? Yaani, Nyasaye asore aa, Nyasaye asore aa. Ebuku. Ebuku ekorokia nari ekansa ochete. Igo yaani naye. Tochieti onye tochieti iga ande. Oranyora tincheti bono nki orakore, nki orakore ng'aki Kianga tincheti kiane kabisa. okwa okwa okwachete okaiba chibesa. Nyabeta. Buna chitaya chiaito, chistreet lights chiabegetwe, chinde nchire chiasaregete, omogambi agatotebia nache achibeke. Abarundia be chipigipigi korwa ensemo ya Gachuba kwemurunganeria okobora kw'oborendi kobwatikana ne chipaara chimbe, naboigo chitaya chia paara echo chiborete. The global attention generated by WRC provides a definite and major boost to our economy. Amamererania a Safari Rally abeire kagokonya ase ogokinia uchumi ense ya Kenya oenekirie omorai bw'ense Doctor William Samoei Ruto. I have asked the security team to work with other stakeholders Omowaziri bw'oborendi bwa ime Kithure Kindiki nigo agendererete koenekia oborendi bwating'iwe ane na ime ye county ya Turkana ase ateire buna abaobisa ba NPR nigo barache komentwa. Eh, aye bono deputy Jesus tokomanya ng'a nkwabogoria ebuku, nagenda ekanisa, tinchieti, aye egento giachete moiso onde igaa getarakora nonye ewiki, otakong'a engaki nkomanya baba. Otakong'a amatuko nkomanye, aye ning'o, ng'ai orwete, ng'aki ora, nki giakoretete. Onya kombinyia onya gonkoroga, otagotiga gaki, tiga tinkwana eng'ana gaki mpaka, otagotiga ase eng'encho ng'a nisigete omoika ore ime, tinkwana eng'ana embe. Nki oroche gekonya gokobinyia binyia, okonya konya kokobinyia binyia, okonya kondusia chikwerende chi chintutura ase chikirete, eh? Kemunto, nakoboria ebuku nere mabu, beka ebag eye nse torosie ebuku nero, ebuku ne inki okobwaterera, beka nse torosie ebuku nero. Gaki tiga konyegeria omoika, tiga gokuna omoika. Chibesa chiane ntagete, chibesa chiane ntagete. Inki ogonkunera? Mama! Inche gocha ngotebi. Inki ogonkunera? Beka ebag eywo nse. Igo ne Beka ebag, kemunto chibesa chiane ntagete. Bwatoka ebag eye, otete mbeke ebag nse torwane? Ote gose nyere nyomba? Beka ande onsi, chibesa chiane ntagete. Torwane? Kemunto ngokwa kande. Torwane? Torore ching'erang'eni. Okay, tiga ndarakobua. Torore eng'erang'eni. Tokorwana, nkokobua, nki okong'a? Chibesa chiane okong'a. Yaani torwane nkobua nkoe chibesa chiago inche ng'ai nkorusia? Enakobua ng'a zawadi ki okong'a nkobua esegi eye? Eye omanyete nira na Iraq, nkobua esegi eye nki okong'a? Inche na nimbwate idea, tiga tobet, tinteti segi etari goakanwa, nonya nokorora iga aria ase bagochiesa ng'a egento keria ekorokwa, keria kia gie etibi, wrestling, goika ebe omo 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 omobui, na omobui goika ngokora ki? Ngoakanwa are. Bono iga ntagete totware live. Wrestling ase omobuya akore ki? Akoegwe. Beka ekiara. Inche tindi gokora bikori ebi, ngokwaka ndete egere nkorusie gochia amatoke moino aya. Beka ekiara. Ngokora bo chingobu, chibesa chiane oirete naende ngontebia ore nko- Beka chiribu ibere nse torwane. Beka chiribu ibere nse. Onyore bonus igoro. Beka chiribu ibere nse torwane. Eh? Yaani yaani mogusua yaani tanya kogorera eyanga buna eywo ogorete, chibesa bono ntobeire bono gwachire kwagorire eyanga. Inche Ngokwaka ande. Inche, ong'ake inche, lakini nomanyete. Aye, aye. Eh, ko eki bono ki mobisa akoegeretie, ere gagosoa iga, aye gwasoa iga. Nomanyete, tiga gokuna. Mogusu bono nki achia gokora amaati bono? Aye. Hee. Kuna ango nokuna. Kuna, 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 kuna nokuna. Torusi bono ere. Kuna. Abanto aka kuna. Kuna nokuna. Aye. Aye mama. Kuna. Mobisa Kuna. gagosoa iga, aye ogosoa. Kuna. Kuna. Kuna nokuna. Kokobasera bobe nkobeka Yeso kando ngwate bobe. Ng'ing'ing'ing'ing'a chibesa wewe. Cheza hapana cheza na mimi wewe. We. Usikuocha ng'ora. Oh, aye nende kabane kanisa yako. Wakorire goya gekuba. Aye kiwe. Mburi yaki, iga ng'ende. Sakini otete chikogotwera. Yaya, ng'ende morore takwa. Nkoirana chidakika saii, saii tochichire na forty. Na 40 chinsa ngokwa chinyinge pi sakini na 40 41 42 43 44 45 oiranete tiga goseka sakini tomanye naro Ogoteba okobera abana ba CBC tochi gwachaka kobara ebiago. Gose 41 42. Nigo ore kobara. Aki sakini igo kwatete ngoteiri okana na Tiga ng'ende 45 ngoirana ande. lakini inche okoirana bwango. Eh saii saii. Aki sakini oteraneti bwango Saii, aki rora saii. aki rora kare ororo egesa nyosa iga rero tokorwana naye kemaene. Tagosari bobe, we. Kwanya gwako, nakobori kwanya gwako, kemonto kwanya gwako. Na abasacha tari nabakungu. Kwanya gwako. Na abasacha. Tobogandiri kwabwatete na kemonto kwanya gwako. Na abasacha tari nabakungu. Kemonto. Inche. Ngogotiringa ande. Inki okonya gotamera? Ngogotiringa ande. Ndagosari bobe. Inki rende okonya gosukera? Kemunto, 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 ang'iranie ekobi yane nari aye nero nkwakera enkundi buya. Ii, nkomoaka ande. Kemunto. Gose nomo nomonto oyo? Ngai bono mwarusia omonto oyo. Inki otarusereti baka ebikoroto otachete nse gokorwa ekanisa? Bono intwe ase nachire iga ande inde nomoika inde nobonyasaye amanyinga aye ase agontara omobere, nagochaka ng'a akombori chibesa. Inche ninkong'are chibesa mogachere? Mo inche nimo nimeke nki eke akombuni eke? Chibesa chiria chiane agotiga mambia. Eh? Naki nakoeresa, inche omanyete nachire nyomba, omogondo oyo bwambwatire gese ensundogete getanda aria ndaire, nache ng'a ng'a kemunto. Bitengo, nki kiabaiseka, nki, nki, nki? Mama kani mosubati oyo ache atige morabe timomaeti. Mokani ache ng'ora. Inche sibidi eyio egong'ichera. Tegerera bono, ira ng'ora na ekanisa okorwa, monto okorwa kanisa tari gopiefu buna ogopiefu igo, kemonto. Kwana gochia Kanisa mbere. ki? Ntetorere epagi. Bitengo, korategerera. Omanyete omogusu nacha. Maate aria saiga akare, ebitaratara achie gochenchia, nkware kogenda oramobekere nonya na amache are esiarera, omanye koirana gocha bono moteneine igaa motingaine ng'a kemunto, bitengo, nkware korabekere nonya mogusu na oramobekere nonya na amache, na oramoroserie nonya na endagera arare aria. Kemunto ochaire mogusu bobe, tiga naende amaate Tiga gonkwana, tiga obosang'ang'aru, tiga nkwane ritari riane. Baminto. Tiga obosende obwate aye. Bonsi kanche kwansa buna nyoko morara ira amang'ana ng'ora. Oragosikire, oragosikire. Eh? Bono moroga iga mokora ite mang'ana nchoki. Mama omwana oyo abwate obosang'ang'aru obobe motangi achiere amang'ana arotire ndang'ikera. Omwana erere ane ekanisa okorwa nagoteba. Obase kondo akorwa ekanisa kagontebia ngosang'ang'ara tari kanisa achiete bono tiga ngotebie ekeene kemunto tari kanisa achiete. Bono nindwe ase nkorwa bono aye ning'o okomboria buna. Tegerera kemunto ira ng'ora bono ngoetanie ore nainche onye nakomenirie oroe ase ebitengo igoro. Ira ngoe inse ng'ora nagotebi ira amang'ana ng'ora, togambe amang'ana ng'ora. Kware komomeni mbuya yare koba tiga naiga amate nakirie emechando yane ero onde. Aye iga tori kobera pi buna ndoche. Kemunto, ng'o ogotebi? Aye bitengo, nagotebi iga, tegerera, kora iga, turumboka maate aria, rora ebitaratara biria, kaa oyonde amache esabuni, Tobasa koraga mama iga aye, tobasa koraga mama, timeti mama omino nanye komorora. Baminto, kemonto, Aye. Aye, nkobang'esa ande bono ase yaikeire, nkobakora ande bono iga. Mori gonsika, nsikere ng'o? Turumboka bekere oyonde amache esibi. Soa riko iga aria rora ekere kere ororo okorosia tobeke mono. Aye aye kusa naki gwataka konyora omong'ina egasi eye? Onchomba, Eh? tiga ngotebie omwana ominto. Eh. Omanyete egento nkio tokobisa. Bono iga, goika oirwanerere Kenya ya bono iga ase twekeire. Bono iga egento ogokora, ase eng'encho totagete amang'ana aya agende buya, akerango nyanchama, moakere esimi, erinde erio amanye, na kogenda iga aria ase okogenda, takaga ng'a nebinto bia ogwachete gokora, amanye ng'ai gwacha, moakerango esimi. Lakini amaene, gose abwo nabo kwarenge rimaene. Omanyete namotebetie kero kende nkwane naye inki, ntakere mwakere ano gwatebire. Mwakere esimi. Eyio negosoria y'okwegia Nyabeta buna yaretwa ase more na Ndizi TV kobwaterana amo nomobogani o Camel Park. Ase eround y'omoerio y'egosori y'okwega ya Nyabeta. Mogusu okomanya nayorete chibesa nki omanyete akogokora? Ng'o okomotebia onye Ngokorwa ore. Ng'o okomotebia? Kemonto, esueta yao yatoka maate. Ase inkwenda nemeremo nkwenda, nomanyete buya kabisa ng'a emeremo yane neyogotara, tari sare ngochia kwenda ororo. Nyasae kagwancha Nyasa Nyasae akorende nanche andende, naende nkoirana nyanche amani nkorigie. Kemonto gose nache gwetia omorero. Ase eganka yaye y'okobuna obwanchani bwa Sagini na Nyabeta. Oria bono ntwakoranete, bono echapter oro nabieka. Kesare ere namwanchete. Okamwancha ekiagera nkware komorigia aande arwe bwoye ache mobere nere inki kware kong'akera esimi. Kwa nini? Hawa sio ma, hawa sio customer. Kuna, ma, kuna makosa kidogo umefanya, tungependa tuende na wewe tuongelee mbele. Sasa tunaweza ongea. Usifanye hii kazi hii tufanye ikuwe rahisi ama ikuwe ngumu. Nyorosha mkono. Toroka, unaweza toroka kuja tu. Hapana, nimeongea.